Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adalil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa Nuhin wa Ibrahim, wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna silessureng sellekku engkae hadir. Pertama-tama, tentu pangoloi tanra sukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba baru saja kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan untuk melaksanakan perintahnya, yaitu salat, salat maghrib. Lalu kita laksanakan dengan salat berjamaah. Yang kita ketahui, salat sendiri dan salat berjamaah pahalanya jauh beda. Yako koki bolata massempajang, siddimi iruntu. Kalau ki masigi e massempajang, 27 iruntu. Bukan itu saja, ko hadisna Nabi sallallahu alaihi wasallam narampe. Makkeda niga tau yaleng apatirong, napigau'i sempajangnge iya napparentangnge Puang Allah Ta'ala dengan berjamaah. Jaji ro sempajang lima wettunna dialuangkan waktu, degaga halangiwi jama-jamanna. Dia akan laksanakan dengan salat berjamaah. Makkedai Nabitta, iyatu tauwe yalengngi lima, kalima aga-aga yalengngi kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya maripaena napalettukangngi anri gurutta tau panrita. Kega iyanaritu la yusibuhu faqrun fid dunya. Iyatu tauwe okko lino, dia tidak akan fakir. Ijamin kebutuhan ko Puang Allah Ta'ala. Mapeddi sana mapeddi, tapi ijamin kebutuhan ko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro ri lalenna hadis qudsi narampe. Aga napau? Makkedai, "Tafarraq li ibadati amla sadraka ghina." Pakanjaki ibadata. Pakanjaki pakkasiwiatta ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba nigi-nigi makanja ibadana, naseng Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Ya ibadi, sininna atakku." Sininna atanna Puang Allah Ta'ala. "Tafarraq li ibadati amla sadraka ghina." Pakanjaki lalo ibadamu. Wedding iro sempajang lima wettutta, tabbere jamakengngi je, tabbere jamakeng. Luangkan waktu untuk melaksanakannya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala na hadis qudsi, "Amla sadraka ghina." Saya akan berikan orang yang bagus ibadahnya itu kekayaan hati. Elengngi asogireng ati, tau makanja ibadana ko Puang Allah Ta'ala. Lalu Allah berfirman, "Wa asudda faqrak." Selain daripada itu, saya akan memenuhi kebutuhannya. Kebutuhatta napenuhi Puang Allah Ta'ala. Masya Allah, luar biasa. Ye Puang Allah Ta'ala yang berjanji, tentu tidak pernah kita lihat dia tidak menepati janjinya. Agapi kelebihanna? Naseng Nabitta, iyanaritu yarfa'ullahu ta'ala anhu adzabal qabri. Ini luar biasa. Ko makanja bere jama'ta, okko masigie, sempajang lima wettutta tabbere jamakeng, yarfa'ullahu ta'ala anhu adzabal qabri. Puang Allah Ta'ala nakkai paccallanna kuburu'e narekko ilemmekki matu. Jadi, ko kita meninggal itu, mateki, tapi iritai pabbere jama. Pak, iya ko pabbere jama tu de nengka nalle'i mate itu, masjid pun turut menangis. Nau masigi terri to, kada wai laba sikali. Masuk kubur pun, yarfa'ullahu adzabal qabri. Nakka Puang Allah Ta'ala paccallanna kubur, de naicalla to pabbere jama. Masya Allah, luar biasa. Agapi kelebihanna? Yu'ti kitabahu biyaminihi. Yu'ti kitabahu biyaminihi. Matu ko sari munrinna Puang Allah Ta'ala, yalekki iyaro sura-sura amala'ta, iya purae ipigau okko lino, kamanenni okkoro nacata malaika, yalekki. Kita yang selalu salat berjamaah di masjid, itu diberikan melalui tangan kanatta tarimai. Pangka to tangan kirinna tarimai. Ya. Ya ko mega dosana tauwe, tangan kiri yang terima. Tapi ko pabbere jama, Masya Allah. Jelas pabbere jama itu makurang dosana. Kenapa? Kalau dia sujud, ruku itu, menurut andi gurutta atau pandita itu, maddunu iro. Maddunu dosana. Ya, sering kita sampaikan, kesiddi tau lokko Nabitta, pada surona Puang Allah Ta'ala. Ya, madosa ka jero. Kada Nabitta, engka muka massempajang? Kada engka ka, kada Nabitta. Innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Jadi, kesiddi tau iro mega dosana, kallolo. Ya, gala pakacacai makkunrai. Lo mabbere jama. Mangolo ko yolona Nabitta, "Ya Rasulullah, ya surona Puang Allah Ta'ala. Iya tau manrasa naji ko de naddampengi Puang Allah Ta'ala dosaku, maki ko dosaki surona Allah Ta'ala." Nakkeda, "Engka mukko ka massempajang subuh sibaya nangnge?" Nakkeda, "Na'am ya Rasulullah, engka ka." Nakkeda, "Innal hasanati yudhibnas sayyi'ati." Iyatu decengnge nasussu ijae. Ya, Masya Allah, luar biasa. Idi pabbere jamaah itu, ya. Mega dosata nasussu gara-gara rokko, gara-gara wudu, gara-gara sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ko pergi massempajang milladonni. Ya. Agapi kelebihanna, iyanaritu ini luar biasa, pabbere jamaah. Yamurru ala sirati kal barqil khatif. Ipalete matu ko siratal mustaqim, ya. Pada billa takkajo. Ya Allah. Apa iyaro lao mabbere jama memang satu hidayah. De nasininna te nulle mana makkega tau. Parajji lao mabbere jama. Tega kehalangi. Ya, abbere jamakang itu bukan. Ya. Padahal bolana macawe pole masigi, engka kendaraanna, engka otona, degaga. Tinggal menre nastir lo masigi mabbere, tapi dega hidayana pole ri Puang Allah Ta'ala. Engka siddi sahabat, marepa nihan di gurutta atau panrita. Bahkan saya sering angkat itu. Engka siddi sahabat wettunna Nabitta yaseng Sa'ban. Sa'ban asenna iyaro sahabat. Iyaro Sa'ban, iya ko massalamualaikum i, engka memang anranna khusus, ko tama masigi, de nengka tuli koro kasi monro Sa'ban. De nengka nasalai iyaro. Ya, mallangganang iyaro anrangnge. Ku iya kokki ro monro, de naganggu tauwe. Jadi itu koro Sa'ban monro, selalu dia di situ. Ko massalamualaikum, Nabitta tappa nita. Kada, "Wih, kira Sa'ban." Sa'ban asenna. Termasuk salah satu nama bulan, ya, Jumadil Akhir, nappa Rajab, Sa'ban, Sa'ban namanya ero. Asal uleng nulle uleng Sa'ban aja, Pak, mega bita tau. Ya, ko jaji anakna, ya, inasengngi uleng siaga, ya, kada Rajab, kada sangila Rajab. Bahkan termasuk appoku, ya, biasa Rajab. Ya, engka to yaseng Sawal, kenapa uleng Sawal jadi? Nulle iye be Sa'ban, uleng Sa'ban jadi. Assalamualaikum, Nabitta. Assalamualaikum. Anita, weh. Sa'ban. Suatu saat Nabi Muhammad massempajang subuh Nabitta. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Itu, weh, magi dia Sabbang, liang tau munri, dan dia alena Sabbang munro koro. Kenapa bukan Sabbang ini? Bili Nabitta podangi Sabbang, "Kenapa Sabbang tidak hadir?" Nappanna degaga iya Sabbang massempajang. Degaga mette, tidak ada orang yang bisa menjawab pertanyaan Nabi Muhammad. Kada ada orang tahu kenapa Sabbang tidak masuk salat. Magi dega massempajang subuh Sabbang. Ini puluhan tahun Sabbang salat di sini. Setiap saya salam, saya selalu lihat. Mappulo taung di de kana salai mabbere jama ero Sabbang. Nappanna nasalai mabbere jama subuh. Dega makkutana bi dega. Jawaban terakhir Nabi Muhammad, "Adakah orang yang lihat rumahnya Sabbang?" Engka mita rumahna Sabbang? Karena am ya Rasulullah, ana, iya wita iya. Wita nas. Nakkeda, "Kita jalan ke sana lihat. Mungkin ada sesuatu." Kakapang nasabari na degaga, mappulo taung ni mabbere jama, magi nappa na dega. Itu dicari. Kita juga di sini begitu, jamaahnya Masjid Raya. Kalau ada orang selalu sholat berjamaah lalu tidak, pasti kita bertanya, "Elo ya?" Maka, oh, engka carana ko Juppandang umpamanya, ada caranya di Kendari, ada caranya di Manado dan sebagainya, ataukah dia pergi umrah, pasti disappa te, makkotoni Sabbang, dicari oleh Nabi, kenapa tidak ada? Aduh, ya, de wissengngi surah Allah Ta'ala. Iya, jokkani Nabitta, dia berangkat Nabi Muhammad ke sana. Di wettunna jokka, coba bayangkan Nabi Muhammad berjalan ke sana, kalau diperkirakan 3 jam Nabi Muhammad baru sampai rumahnya Sabbang. Masya Allah, dia kenal sampai jam puluhan tahun. 3 jam jalan kaki. Jalan kaki kita ini, ya, kalau saya saja dari Pinanang, ya, naik mobil lagi ini, ya, tidak cukup setengah jam, di negara 25 menit sampai ke Koi. Ini 3 jam Nabi Muhammad berjalan dengan sahabat sampai di rumahnya Sabbang. Masya Allah, luar biasa sahabat. Ko ibandingkan idi sahabat e, kasi. Ya. Sahabat e, 3 jang laleng nappa lettu ko Masjid Nabawi. Massempajang siba Nabi Muhammad. Puluhan tahun tidak pernah alpa. Nappanna alpa, lo Nabitta siappa, kenapa tidak ada? Idi bolata we kasi cawe, Pak. Ya. Kenapa kita tidak laksanakan? Pada iya adecengetta, tania adecengenna Puang Allah Ta'ala. Lettu okkoro Nabitta, "Assalamualaikum." Nadapi pintue Nabitta, "Assalamualaikum," Nabitta, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Yang keluar bukan Sabbang. Siapa yang keluar? Istrinya, ada seorang wanita, istrinya keluar. "Oh, Masya Allah, ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Wih, surona Puang Allah Ta'ala. Ada saya ini datang, kenapa Sabbang? Puluhan tahun saya berjamaah, barusan ini tidak hadir tadi. Kenapa tidak hadir? Pada tadi subuh meninggal dunia, ya Rasul. Mati Sabbang, surona Puang Allah. Tadi malam, tadi subuh meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masuk sahabat di situ. Duduk ditemani oleh istrinya. Sahabat. Ya. Nabi mengatakan, "Bagaimana keadaannya?" Kata, "Ya Rasulullah, waktu dia mau meninggal itu ada ucapannya, saya tidak tahu itu apa artinya." Engka ucapanna, de wisseng makkeda aga bettuanna. Kada aga bettuanna. Nakkeda aga napau wettunna mate dalam sakratul maut ini. Ya. Kita juga begitu, dalam keadaan sakratul maut nanti diperlihatkan semua oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang terlindung. Cuma kita yang lihat, orang yang di samping kita tidak bisa lihat. Diperlihatkan semua. Oh, ini, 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 ini. Dilihat semua. Amal, perbuatan, dosa yang pernah kita, yang belum terampuni, dilihat semua. Makkeda Nabitta, aga napau wettunna melo mate Sabbang? Makkeda surona Allah Ta'ala. Napaui makkeda, "Lau al-ba'id." Satu, ada tiga ucapannya, "Lau al-ba'id." Kada aga iyaro lau al-ba'id, nakkeda sekiranya jauh, masih jauh. Ipitangngi appalanna lo mabbere jama satu langkah sekian pahalanya, ya ini. Nakkeda lau al-ba'id, coe cobanna mabela mopi bolaku, na 3 janni mallalu. Coba mabela mopi. Jadi kita ini tadi dari rumah itu ambil air wudhu di rumah, jalan ke sini satu langkah, Masya Allah, diberikan oleh Allah, diperlihatkan nanti kalau kita dalam keadaan sakratul maut. Ini pahalanya. Dan pahala itu adalah kedudukan kita di dalam surga nanti. Apa ko tu matu surga tu, ya bertingkat-tingkat maneng anretta. Ya. Tergantung kalau jauh kita punya rumah datang ke masjid tinggi lagi. Matanre anrata. Ya. Itu bertingkat-tingkat. Wedding jaji sibaki mabbere jama, sisala tingkatna yonri ko suruga. Maka ada macawe bolana yaro. Ya. Tapi de tona wedding ro nengka sahabat kali surah Allah Ta'ala, de na wedding palette bolaki mabela. Meka palette bare yaro. Mega to pala nakada aja na melele ko lo masigi e. Bantu-bantu ko pacci-paccingi ane. Pada-pada mutu. Satu pasir yang kamu keluarkan itu, Masya Allah. Bahkan kan digurutta kada bidadari nanti itu satu pasir. Lao, coba no mabelai. Weh, kan apalanna, tanre pa onrok. Itu nanti. Jadi kita ini nanti jamaahnya masih tidak sama. Banyak perbedaan. Kita sama-sama berjamaah, tapi ada lagi yang menyebabkan kita tidak sama. Kenapa? Engka siddi engka benena mabbere jama, engka to siddi dega benena mabbere jama. Beda kedudukannya di dalam surga. Engka yaseng Abu Nasr. Ini ulama besar ini. Lalu ada dua ulama besar. Siddi ulama engka benena. Iyaro ulama e siddi engka degaga benena, karena ganggu gamang ganggu majje ko engka benena. Kedua ulama ini mati. Ini saya lihat di dalam Ihya Ulumuddin. Mati iya tu panrita. Iya Abu Nasr degaga benena. Diperlihatkan. Kada. Engka siddi to panrita nippiwi makkada, "Abu Nasr, ittana nappa tu sirontu. Bagaimana Allah memberikan kamu balasan dakwah-dakwah yang kamu, Masya Allah, luar biasa." Luar biasa balena Puang Allah Ta'ala, malaikat padudukan. Saya bersama dengan nabi-nabi di tingkat yang sangat tinggi. Nakkeda magani pale iyaro yanu, iyaro sebatta to mendakwa siddi, nakkeda wong matanre ladde kedudukanna iyatu nasaba engka benena. 70 tingkat lebih tinggi daripada orang yang tidak punya istri. Iyaro siawana Ibnu Mas'ud. Aga nasa Ibnu Mas'ud di dalam Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Imam Ghazali, maka coba nawissengngi engka mopa umuruku 10 essona, saya mau nikah. Meloka kawin. Saya tidak mau berhadapan dengan Allah dalam keadaan bujang. Kedudukan kita beda. Salat pun, ya, sempajang. Pas sempajang, ya, orang yang punya istri dengan orang yang tidak punya istri beda 70 kali lipat. Ya, kenapa? Karena nikah itu adalah ibadah yang paling panjang dibandingkan ibadah-ibadah lain. Ibadah yang paling panjang. An-nikahu sunnah, iyatu nikah sunnah, nasa Nabitta. Sunnah, kalau sunnah berarti ibadah, itu paling panjang dibandingkan salat itu berapa menit tadi salat. Siladdaki 5 menit, umpamanya 6 menit salat. Puasa pun cuma 1 hari itu kalau puasa orang. Sedekah sebentar orang sedekah. Tapi kalau nikah itu Masya Allah, luar biasa. Luar biasa. Setiap kita memberikan belanja istri, membantu istri, menggembirakan istri, ya Masya Allah, ibadah terus, ibadah terus. Tapi sebaliknya bukan ibadah juga, ada juga laknat. Kalau rumah tangganya itu, ya, kebalikan daripada sakinah mawaddah warahmah itu laknat. Bahkan kedudukannya terpuruk. Ya, terpuruk. Sina sila-sila silakan ke hadir. Lisuka memang kita ini, Masya Allah, mudah-mudahan diberikan oleh nikmat oleh Allah. Nalekki Puang Allah Ta'ala nikmat, natuli ipakengka, iyanaritu parentana Puang Allah Ta'ala sibawa berejama. Ya, iluangkangngi waktu. Makanja ko to majjama, na majjamaki, lalu yang selalu kita ingat adalah salat. Ya, apa engka to tau ko massempajang itu tuli jama-jamana ningerrang. Ya. Ada orang kalau kerja, salatnya selalu ingat. De'to pa kena tama waktu. De'to pa kena tama waktu. Itu gitu. Ya. Engka to tau massempajang tuli iyaro jama-jamanna ini. Sini na sila-sila ke hadir. Saya lanjut, makkedae, ko puraki massempajang, pada-pada ni iya, puraki massempajang nang, massempajang berejama. Engka tellu amalang, aja lalo tasalai iyaro amalang, aja tasalai. Rogiki ko tasalai. Amalang aga na ko puraki massempajang aja naisalai. Yang pertama, Aja tasalai anratta tudang ko puraki massalamualaikum, narekko de tabacai Ayatul Kursi. Ke tapala maneng mo tu Ayatul Kursi, bahkan anak-anak situ. Itu engka anakta itu, ya, tersuruh baca Ayatul Kursi. Kenapa? Niga misseng nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Apa orang yang salat, lalu assalamualaikum, assalamualaikum, de nabbicara-bicara lea jolo, nappa baca, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzal ladzi yasyfa'u indahu illa bi idznih, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya'. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Iyaro dibaca. Pernah, Pak Imam, saya dengar baca itu. Tapi aja marenung Ibu Imam, idi to baca, namo nabaca, tabaca to idi. Namo maneng kekulanna fikih makkeda qiraatul imam qiraatul lahum. Iya tu bacana imam, bacata tona idi, atau iya ko pura nabaca, namo idi degai baca, tapi iya ko Ayatul Kursi tabaca iyaro kasi. Iya. Tabaca lalo apa tapala maneng mo tu Ayatul Kursi. Magi naibaca iyaro, nayattiang isalai Ayatul Kursi, nasaba iyami nade natuttama suruga, nasaba de to mate. Masya Allah, luar biasa. Nah, iya maneng ro isappa, memang kita tama suruga. Iyami nade napatamaki Puang Allah Ta'ala suruga, pak de tamate. Ayatul Kursi. Bahkan Anre Gurutta, termasuk Syekh Ali Jabir, saya pernah dengarkan itu. Bukan itu saja, Ayatul Kursi itu kalau mau tidur jangan lupa. Selama kita dalam keadaan tidur sampai pagi, tidak ada yang bisa mengganggu itu. Setan-setan, jin, apa, tidak ada. Ayatul Kursi. Iya, ko engka anakta matinro, bisa inana, kasi de nabaca Ayatul Kursi. Baca itu Ayatul Kursi, taseppung, insya Allah tidak diganggu juga itu. Iya, siddi. Ingerra lalo iya. Assalamualaikum. Aja, apa mega toje wita kuburan. Assalamualaikum. Oh, luttu. Wih, kasi. Ini kan bisa jokko ko tapalari masuk malam motoro musileppo. Oh, tidak ada jaminan masuk surga. Ya, ko mabaca jolo baru keluar, insya Allah ada jaminan. Nabitta narampe, niga tau pura massempajang, nabaca Ayatul Kursi. Iyami nade natama suruga nasaba de namate. Masya Allah, luar biasa. Di mana lagi mau mendapat jaminan seperti ini? Di mana kita mau dapat? Tidak. Oleh sebab itu, ini amalan jangan ditinggalkan. Onroki jolo baca. Ya. Namo degaga. Ya. Ponco mi tu, ponco mi. Tapala maneng tu. Ya. Iya, ko engka de napala iya. Tapala iya, iya jaminan dari kita pergi berjamaah, assalamualaikum, salam, baca Ayatul Kursi. Agapi amalan yang kedua, amalan yang kedua. Iyanaritu aja tasalai anratta tudang ko puraki massempajang ko de tassalawa okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Salawat. Ya. Ya, ko parelli dalam satu hari itu, ya, usahakan. Ya. Ko subui siaga jolo. Jangan kurang dari 100. Ya, ko subui taroni tu massalawa, ya, 50 lah. 50. Cinampa ladde 50. Iya. Mo 100 cinampa to. To massalawa jolo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya, ini kita risai dina idi mani. Pahalana luar biasa. Apa iya tu Nabi Muhammad nillau okko ummatna, de namega, ciddi mi nillau Nabi Muhammad okko maneng idi, cuma satu. De namega. Dia mengharapkan Nabi Muhammad kepada kita semua cuma satu dia minta. Apa itu? Salawat. Ya Rabbal, de nengka nillau Nabi Muhammad kada ella doa ka, tidak pernah. Iya. Salawat, Bang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Kita usahakan 100 kali. Ini ibadah yang sangat luar biasa. Mate ki matu kita mendapat syafaat dari Nabi Muhammad. Bahkan Nabitta makkeda, orang yang paling dekat saya nanti di surga adalah orang yang paling banyak salawatnya kepada saya. Karena tudang-tudang Nabi Muhammad sibawa sahabat. Ada orang masuk. Waktu tudang Nabi Muhammad, orang yang paling dekat sama Nabi itu adalah Abu Bakar. Abu Bakar. Umar, Utsman, Ali itu dekatnya. Nabi Muhammad, di belakangnya itu salat, termasuk Abu Hurairah. Ya. Wettunna tudang makkoro ada orang masuk. Tappa nita Nabitta ro, nakkeda sabbaraki Abu Bakar, kan? Padahal kedudukannya itu dekatnya, nakkeda sabbarako, engka tu yo tau masuro monro ko anrong. Semua sahabat heran, "Mana pernah engka tau tudang lebih mendekati Nabi Muhammad daripada Abu Bakar?" Mana pernah engka? Metta mani, nakkeda Nabitta, "Inilah orang yang paling banyak waktunya dia pergunakan bersalawat kepada saya." Iyana tau kaminang mega waktunna itu dia pergunakan. Dia jalan salawat, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Allah." Memang bercahaya. Ya, Pak, itu, Pak, iya tu fadilahna salawat itu, ya, menambah amal. Meninggikan derajat. Kalau kata tadi masalah, pasti derajatnya itu tidak rendah. Rendah. Mega salawat. Pasti diberikan kedudukan oleh Allah di tengah-tengah masyarakat. Ko mega salawat nako Nabi. Sininna silessureng salakeng ke hadir. Itu salawat. Ya, menghapus dosa. Salawat itu menghapus dosa. Tasessu to dosa atau ko mega salawat. Lalu mendapat pahala. Engka siddi tau matoa. Iyaro tau matoa e, ko laoi massempajang, ini orang tua. Ko maelo lao massempajang. Sebelum azan orang sudah ada di masjid. Ini orang tua. Apa kelebihannya ini orang tua? Anaknya, masya Allah, luar biasa berhasil semua. Anaknya berhasil, anak. Lalu anaknya anak saleh semua, hafal Quran, hafiz-hafizah anaknya. Dia pergi masjid cepat-cepat. Ya, ko metta masigi apa, ko isaliwenna masigi pekaranganna, engka pong aju, ya, ko miri anging tanyana pato. Ya. Aga jamanna ero tomatoae, nampai mele laoi mala anu napaccingi iyaro daun-daunna anu ta yang berguguran dengan napaccingi maneng iyaro, napaccingi. Makkoro setiap hari begitu. Setiap hari kalau masigi iyaro, tappa matteru lokko ri yawana pong aju. Malangi mal pada lona didi natettu, natettu, nalegga maneng iyaro, mapaccing pi ko ri yawana pong aju, nappa tama si massempajang tahiyatul masjid. Ini orang berhasil ini orang. Ya, suatu saat, suatu saat, itu marbotnya masjid. Ya, pagawainna masigi e nitai makkeda, "We, iyaro tomatoae esso-esso mangingngi ka mita koro." Ya. Iyana lao masigi tappa koro. Ya, malai inisiatif iyewe iyaro marbot masigi e, ya. Pembersinna masigi e, sebelum datang iyaro tomatoae, laoi mala passarri, napassarri, napaccingi iyaro, napaccingi. Yo bersihkan semua. Iya wettunna nabersihkan, apa yang terjadi? Engka tomatoae, lo mala iyaro passarrinna to didi-didinna melo lo tondo, melo lo paccing ko. Mita bersih. Weh. Tuli iyaro panikna masigi mi, ita aga matu napigau iyaro tomatoae ko engka apa. Iyaro jamanna bang, na dena gaga pura male paccing. Dibersihkan semua. Apa nanti dia kerjakan? Yang dia kerjakan orang tua langsung duduk menangis. Terri, menangis, tassigo-sigo. Tambah heran ini panitianya masih kada. Makin natari wedding ma mario ne daripada loko paccingi. Sehingga ada di pikirannya tidak, wah, anu kasedding pekku iye. Pasti ada sesuatu, kenapa ini orang menangis? Hari berikutnya juga begitu. Sebelum datang orang tua dibersihkan semua. Langsung orang tua waktu datang itu mau membersihkan, langsung menangis. Menangis. Terri. Dena nulle pareng iyewe panitiana masigi e, laowi koro maccule kaseddena makkeda, "He, magi taterri? Aga paterriki?" Wissa tu jamatta makkeda, "Iya tu idi tuli lettu paccing, na pura manenni paccing, weddingmi mario, kenapa menangis?" Makkeda, "Kamu tidak tahu. Setiap lembar daun yang saya pungut itu, saya hadirkan salawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sekarang sudah tidak ada. Iyaro daungnge ko upulungngi, saya angkat satu persatu. Coba kamu bayangkan berapa daun yang saya angkat itu. Setiap itu saya angkat, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala." Itulah sebabnya semua keluarganya, anaknya berhasil. Masya Allah, luar biasa. Jadi, ini kedua, Amalan jangan sampai kita tinggalkan. Amalan ini kan. Pertama tadi adalah Ayatul Kursi. Magampang maneng mi je. Mega mi maderri lelluki, aga lelluki jama-jamang lino. Pada engka miki lao. Padahal ini isalai maneng mo matu iyaro sininna iruntu. Yang kita mau dapat ini adalah akhirat. Itulah Nabi Muhammad tidak pernah membanggakan dunia. Nabi Muhammad tidak pernah membanggakan. Bahkan selalu dia berdoa, "Allahumma ja'alni miskinan, ya Allah, pancajika kasi tau peddi, ya Allah." Ini kebalikanna. Ini kan. Jadi Nabi Muhammad itu dia membanggakan orang yang banyak amal salehna. Bahkan dalam Al-Quran, akhir daripada surah Al-Kahfi kan rampe. "Man kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan." Niga melo siruntu Puang Allah Ta'ala, pamegai amala salehmu. Orang banyak yang menafsirkan ayat ini makkeda mate pi nasiruntu te Puang Allah Ta'ala. La, tidak. Bahkan di gurutta tu panrita, "As-salatu liqa." Salat itu adalah bertemu Allah. Kita bertemu Allah tadi. Siruntu ki Puang Allah. "Wal Qur'anu liqa." Baca-baca Qurangnge, apa itu Qurangnge? Kalamullah, asenna Puang Allah Ta'ala. Liqa, siruntu ki tu Puang Allah Ta'ala. Apa Puang Allah Ta'ala rampe? "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun." Ko nakkutanangnga Nabi Muhammad matu atakku, "Inni qarib," podang macawika. "Ujibu da'watad da'i idza da'ani." Ya ko millau, saya kabulkan semua apa yang dia minta. Agi-agi illau tu nakabulkan Puang Allah Ta'ala. Tapi engka syaratna aga? "Fal yastajibu li." Ya, saya akan kabulkan. Tapi kalau saya panggil kamu, datanglah. Fal yastajibu li. Itu syaratnya. "Wal yu'minu bi." Dan berimanlah kepadaku. Itu syaratnya cuma dua. Ko nolliki Puang Allah Ta'ala, aga nasurangngi pigau'i. "Wal yu'minu bi." Dan berimanlah kepadaku. Jadi suka tema. Makkeda, pertama, amalan jangan tinggalkan Ayatul Kursi, pergi massempajang. Matu pura Isya makkoro. Tabaca lalo jolo. Niga misal lisuki matu. Kennaki kecelakaan, apalagi makkokkoe engka tau. Sisile-sile mulliki mattasia. Kada wi maka gala aji. Pole migi anu, pole bottingi, pole to manangka lise. Tapi iya ko to mate makkoro, masya Allah, nikmatnya. Yang menunggu apa? Surga. Kenapa kita baca waktu salat? Agapi yang ketiga, amalan jangan sekali-kali tinggalkan adalah sedekah. Sedekah. Iya. Sidekkai tau peddie. Ya ko marajji taruntu iyaro tau peddie, melo tasidekkai, ya akabbuaki okko bolata celengan. Setiap hari masukkan berapa, tidak, jumlahnya tidak harus sekian. Ko mega-mega taruntu, tapi mega-mega okko. Ini sedekah luar biasa. Ini sedekah. Di bapak-bapak ero, iya tellu. Masya Allah. Niga tau makanja passidekkana, yadkhulunal jannata bighairi hisabin wala adzabin. Ipatama suruga. Makanja toni passidekkana, sekke'na, makanja toni sempajanna. Yadkhulunal jannata bighairi hisabin wala adzab. Apa iya tu je sekke'e, passidekkae siba sempajangnge, ayat napaturu Puang Allah Ta'ala berbarengan. Aqimus salata wa atuz zakata. Yako massempajangngi, appassu sekke tokki. Apa nigi-nigi tau massempajang, na de nappassu sekke, lao elle'i sempajangnge. Nigi-nigi tau mappassu sekke, de nassempajang, itu artinya aqimus salat, waw, ada wawunya. Baru zakatnya juga. Apa tellu tu ayat berbarengan, kemarin pani narampeang di gurutta tu. Ya. Termasuk sempajang. Jadi ko mau appassu sekke laloki. Pergi massempajang. Pertama koro, ya, untuk hari ini. Ya. Mega kali pogannang. Magaribi weng, alhamdulillah. Pertama koro. Tapi kelebihanna tau mappassu sekke e makkoro. Tau massidekka, taziduhum fi amwali. Tuli tattamba, tattamba. De nakurang. Idi mitu makkada kurang. Tidak. Taziduhum. Ini hadis Nabi Muhammad paui, tidak pernah bohong. Itulah banyak orang yang keliling untuk memberikan bantuan kepada orang-orang yang tidak mampu. Pahalanya luar biasa. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Jaji tellu amalang, aja lalo tallupai. Nomor siddi, Ayatul Kursi. Ya, tabaca jolo, nappa tasalanratta. Yang kedua, salawat. Tapamegaiwi tabaca, ko perlu lisuki matu, massu pole masigi, Allahumma salli ala Muhammad. Lettu bolata, Allahumma salli ala. Ini pahalanya lari sama kita. Gurutta, andi gurutta, Kali Sidenreng biasa malekki perumpamaan, makkeda ko mega tu passalawa ko Nabitta, tania je tu Nabitta natuju idi mi, apa iya tu Nabitta pada lao na cangkiri penno wae. Iya ku itambai wi lari lokko lepa-lepa, na idi na lepa-lepana. Ipene mega tu ibaca sala Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Masya Allah, luar biasa. Pasti dekka ya, Masya Allah. Sininna silessureng sellekeng ke hadir. Sekira makkoni. Palettukengngi sininna tetujue pole maneng Puang Allah Ta'ala. Takkeng kata salahku illau sarekkuammengngi taddampengekka. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.